Okay, that was included in our second album ka Aruba. So dagiti adati kopyana kat nalabit ambo dadatang sonata nga andamot apong nga simari dagiti ambok nga nakagatangan kat dagiti mat nakatado apo ti pimugtong dagsanggasat mano iti nakaala apo nagatusin mong bat medyo makapaisam ta ada kang aglinipat ka kung aglinipat ka long distance na ayat kuna naman dito anak ko nga ni mga Renet apo nga dagita iti title na dito nga sonata apo and we have a winner and she's 24 years old iti title nga in sungbat na kaaruba kata Pau-Pauwilan Ka. Yan dito ti paulo na dito nga sonata Pau-Pauwilan Ka. It was and sung by John Mark Pastor. Actually, so nang talaga din nag-interpret dito. And it was written by yours truly, June Seriales, and released under iTunes and applemusic.com ko na apo social kami. Ta Amerika pa naka-releasean na DJ album mi. Ang madi pagsura dito, bulpen na. Timan. Ngarod, teko na ako ang 24 years old tayo nangabak apo, taga Purok 7, Rizal, Santiago City. Aha, kaya amin apo nga ibaga congratulations kani Roselyn Asuncion. Ayan, Asuncion Roselyn, si kaati nangabak apo iti 200 peso load when no cash price no alam ko ma dito ang 200 pag kilam ti tricycle di 100 kung namon awan na batin nagiti simong bat thank you very much apo urenohan kayo nangabak ako takabasaan taman nagiti simong bat Lea de Guzman aglinipatan kunanamot ni Rodel Miranda Apo Richard Pasion aglinipatan ading ko kunana mo at Arlen Ruiz aglinipatan biag ko kunana Mila Doliro Baptista Viles aglinipatan kunana mat ni Jove Dagudi aglinipatan ading ko kunana mlepatin nyo dagita sung bayo ta ngalay ta apo tita pamagana di pamagat na ulit naman balong Pau-Pauwilan Ka naglawag mo Pau-Pauwilan Ka kaysa nga rod usual kaandat ko ang dinata kumakunada pa-request po good PM Kuya June and ating pa-request kumantay 7 inches it's me June Fernandez Tibaneket ang adanan Isabela wow aglinipak ka na aglinipak ay ka aglinipaktan mo naman ni Sir Emil wow ha si Emil ha namumuro ka na ha lumalab life yan wow ganun ba Ngarod, once again, abo, kita text messages yo, orehan kay nga nangaba. Dagkala po nga panagyaman ti 4 decade do, tatay ta po kat mga pangarang-arang, ado, iti dumdum nga giti programa mi, ayan, aga-asim data, tapay Hong Kong, kung kunana. Well, can, of course, special mention to Sir Eugene Gabriel and wife, dumdumag da po nga madama at Kanubis kaya. Yes, Sir Eugene. Pagkamabot niya yun? At ati, di ka mo no, napiksa siguro dati kwa da, ati, baka naka-satellite da. Ay, kasla-plato nga nga. Nakasata. Anyway, kata, nung talaga nga napiksamad di stasyon, nga under repair nga men, apo iti transmitter may katanda ni siguro malpasan, kat pumato kami ito yung ganang bagyo na malpas na ito. Kat once again, Sir Eugene, thank you very much po. Kat ulit ka pong ipablaak at kayo aming nga masapol yung iti makinarya po nga pang agpaay di talo nyo, pang kailangan po ti Agri-Component Corporation sa Jaya, Tagaran, Kawayan City, adamot apo opisina dito Santiago, Tabato ti City Hall, kan Dapay amo tagit do mga lugar nga ayan na talaga amot nga ado iti branches iti Agri-Component Corporation or simply get in touch with us the 4 decade duo apo ta si kami iti brown rice pinilisa may isa nga para Tito Balong iti pinilisa pinilisa mo dapay nalalpas nga nagsasa sumisingit ka nga tama nga magusting nga talaga apo pinabotla pagbigyan ayan once again apo iti madi kayo makapak dito
Aha, may sabi apo nga sunatang agpaimot kada kiti bakit apo nga sumasala iti kaskasaran taawam mutan iti babalasang nga makita tayo tatang maging salasala iso nga naipas nga apo iti nga sunata mi inaramit ko para kada kiti bakit nga sumasala. Nagbaliw ti panawen ni baby ken ni neneng sa balin nagnaganda nagrigat pa iya balik senin pati lang ken nugali jakun na matarusanen awanen ni Ilokanan nga ang amok idiya panawen ayawanan day di narumpi ano umisan mapagbindi atay balasang anadamili kalay santupay sang tumakuti ayawanan tingkang misala kabagbaketan dadito'y tenga dagitin neneng nagpukauda ginuyuda ayawanan di maisala intarayda anusan di babaket tano bumalsi ay napiket. Nagbaliwan ti panawen ni baby ken ni neneng sa balin na dawanda duwag kawesda kinurang tela pati bantay parangda awan ti prenot pag-aakda awanen ni Ilocana nga ang mamuk idi yung unana ay awanan day di narumbi ano umisan mapagbingi atay balasang anadamili kalay santupay sang tumakuti ay awanan tingkang misala kabagpaketen kaditi tenga dagitin neneng nagpukauda ginuyuda ay awanan di maisala intarayda anusan minti babaket ano bumalsi ay napiket ay awanan tingkang misala kabagpaketen kaditi tenga dagitin neneng nagpukauda ginuyuda ay awanan di maisala intarayda anusan minti babaket tano bumalsi ay napiket ay awanan tingkang misala kabagpaketen kaditi tenga dagitin neneng nagpukauda ginuyuda ay awanan di maisala intarayda anusan minti babaket tano bumalsi ay napiket ay awanan tingkang misala kabagpaketen kaditi tenga dagitin neneng nagpukauda ginuyuda ay awanan di maisala intarayda anusan minti babaket tano bumalsi ay napiket. Aha, datang harta buat baby ken ni neneng nga sunata. Kat dagiti pa dumapo nga pangablaw ited kayo ni John Mark. Hello Kuya Jun, ken Kuya John Mark makasangit nakita kanta nga dance with my father Ilocano version tapata patawan kaya tatay lakay ko itata pero kasi man jay song kabaw ko yagyamanak ni Dali atoy ni Dali Dali mo gaya may ito Marina tadi basit sanga ko aja lamos Niloko mo tabala siya nga. Joke lang, Dali. Kaysa nga pakulay naman tibok. Apaw! Kastawan. Wow! Violet tatatibok na dahil Wow, Violet ha? Good PM Sir June, pabati sa mga pogi ng Salvador, Ismi, Niño, Sarmiento. Okay, naibagnal daw you. Manong June ken Mark, greet human datito, iko insan kaljong nga mangilot. Tas tawad ni Ryan alias Butikong. Nang nangruna gini Jumar Uting, Dennis Tasio from Rizal, sa Guday Quirino, Purok 5,
Pero guys, mantay kang tanga sigay. Sigay, isagot ko kin ading ko nga tayak. Pao ma di sigay? Madimod. Pagkatantay sigay. Ay, madik mo. Sigay. Neng kalabong mo muna. Sigay na jay? Oh, sigay ha. Pagkat man nga mga ading, gitubing ko nga nagkukulit. Pak-ulam. Pak-ulam lagi na nga nakulit. Nakukulit nga madama ita nga maturog. Nakad nakulit mga maturog mo. Natiwang. Request ko man jay gift. The gift, Mr. Banglig de Wigan Cordon Isabela, the gift. The gift on our third part apo iti programa mi. Duman the gift ka pa ha? Ngaro, ginag-request apo iti Kabaw. Ay, baw ka. Pagpagakin ka, no, murmuryot ka. Upang ka, no, di kang tumakapag na daytag gandat ko. Gingala ka bauta. Siyak mong patumaran, no, rusok mo dumikar. Day pugon aron na paglapagin utuang daytag gandat ko. Gingala ka bauta. Ingingutan ka, tungtungwen ka. Ulisan ka, no tayag lamin ka. Ipatek ka, susubwan ka. No manarimaan nga Facebook ka. Siyak dun nagkanunkun, siyak tupay aginaw. Ipaeta ka, di katrin mo mabartek ka. Day tat gandat ko, ginggara ka bauta. La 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 la. Ingingutan ka, tungtungwen ka. Ulisan ka, no tayag lamin ka. Ipatek ka, subsubwan ka. No manarimaan nga Facebook ka. Siyak dun magkanunkun, siyak trupay aginaw. Ipaeta ka, di katrin no mabartek ka. Day tat gandat ko, ginggara ka bauta. Agad kadwa tang tulat ta, ageng gana ka bauta.